Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, tanruluna botting makkunraiye, dan teristimewa alena anakki dua botting bersama kedua orang tua dan keluarga yang insya Allah kita sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, bersyukur maraja lao ri sese arajana Puang Allah Ta'ala. Atau hadang kemanda pudapungeng, turu mella doang alena anakki dua botting. Karena pura rialangi assibojiyang Puang Allah Ta'ala. Pada to assibojingenna nyawae nennia tubuewe. Karena podo narialangi wija-wija yang saleh masalehah. Naripabela pura riasengnge akkasiasingeng. Makkutoro pemeng lao ri sininna idi atanna Puang Allah Ta'ala engkae hadere na iya onrong napabarakka Puang Allah Ta'ala. Tenri alwe massalawa na mappassalama ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang mancaji akkacoereng ri wedding maneng, wassalama ri lino matti ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, alena anakki botting burane pole ri Jalan Gabus, Cappawengeng. Siruntukina siddi anak dara pole ko Jalan Bajo. Alhamdulillah, nulle alena ro botting buranewe ettanana sapa riasengnge abbeneng, ternyata kembali macawe ko lalenna kotaewe. Alhamdulillah. Makkutoro memang makkunraie, nulle mettanaro nasappa to riasengnge allakkaingeng. Alhamdulillah. Nalolongenni lakkai magarettae. Mahute, commo-commo, matanre-tanre, pada sisa garettana Pak Ustaz. Alhamdulillah. Tidak apa. Manamu manu makkotokto. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappi tu mancaji papparengngerangi makkeda, aja mubaja nasukkuru botting burane, alhamdulillah. Di usia yang muda, botting matu di usia yang muda, lalu si jauh itu, betul lalu. Bapak. Maka ya lu enak kan. Masukkuru ko Allah Ta'ala. Nappi tu iyaro idi buranewe masigae mabbene. Aja lalo kasi muelle-ellei ko engka moho burane matengnga-tengnga mabbene. Makkunrai makkuto, iyaro makkunrai masigae mallakkai. Aja muelle-elle iyaro makkunrai matengnga mallakkai makkeda kasturi gadis tua Republik Indonesia. Madosaki, engka biasa wala-walaka. Deni risseng matu anak appotai makkeda magamo. Manessa ko agamata, makkeda agama tanu, iya muduppa. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta apa kuda? Alhamdulillah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, Pak. Katanya rumahnya aku. Kita ini orang lagi. Nah, mana kan kemana ini, Pak? Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, bahaya tidak usah mana-mana. Jadi itu jodoh dan ajal rahasiana Puang Allah Ta'ala. Rahasiana Puang Allah. To siella doangeng mi ko madecengnge sebagai hamba Allah yang baik. Sebagai hamba Allah yang baik. To siella doangeng mi ko madecengnge. Nasaba engka yele kejadian. Engka si anak dara. Lo aja mallakkai. Najokka mana nomor? Engka ni je jolo. Mana ni macam? Iya, ko mate ko tu, de tu niwaja ko. Iya, ini. Niwaja, Bapak. Iya, de ulo munafik. Iya, de ulo munafik. Engka bale malanga, alhamdulillah. Nde ka apa malanga, mu cerita. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka iya anak dara kasi. Najokka mana rumah rumah musi e. Sala pura massempajang melo ko ngalata lo bualakkai. Jokka si ko masigi laingnge, oh, bualakkai. Pura si ko masigi laingnge, oh, bualakkai. Menre tana marajae, Allahu Allah, kemudian motivasi, ko yolo kabe muang, oh, bualakkai, lakkai, bualakkai, lakkai, bualakkai, lakkai. Lisu pole tana marajae, leso pole ko to bese, nokko sijang. Bini mapale, oh, bualakkai, welo, mana kasijang, mau diri, kak. Dek, padahal aku rawati mancaji hikmah, makkeda, aja mubantu-bantu. Ternyata barakka lokko sijang, itiwi lo rumah sakit. Lettu rumah sakit, ternyata tappa engka dottoro rawani magaretta jatuh cinta, nak ganteng siang. Gara-gara sijang. Ya, maaf, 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 maaf. Aja untung-untung. Bapak Ibu. Jadi, lo, harus pakai rumah Allah Ta'ala, ujauhnya sedillah. Lo, mau ko ya, walako. Narampe matu waktu yang tepat, sicocokno, makkeda Puang Allah Ta'ala, kun fayakun, terjadi maka dan terjadi. Alhamdulillah, iya sewe botting makkunraie, kun fayakunni, naseng Puang Allah Ta'ala, kan alhamdulillah. Di usia yang sangat muda. Alhamdulillah. Cuma mancaji mapparengngerangi botting makkunraie, botting burane. Appeja ko toko polo, allemma ko toko malekko, kupanu makkeda de kapolo. Satu, botting buranewe aja muagelli. Kamma na baja sangadiewe, engka masalah ko bolana benemu atau malah muwedde de muappagau. Apa kata hukum? Ja. Ja. Engka mucacca lari mumadde, engka mucacca lari mumadde, sisa mo engka matampu si benemu. Iya, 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 asengnge pagali-gali membawa bencana. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Mapa ko mesa pa lu meningangnge. Asal engka to malu menengeng. Biasa sala ukatimu e kalibagi lalenna siulengnge, berarti normal. Makkotoro memeng, asala engka tau mallebinengeng lalenna siulengnge de nengka nasisala ukatimu, malasa-lasa lebinengeng itu. Ko de nengka beleng-beleng, pada nengka sala. Subhanahu wa Ta'ala. Aja makanya yang kedua, botting burane, botting makkunraie, metto maderrona, appe cako toko polo, aja matojo ati. Aja matojo. Ko engka nalakkai, iya engkalinga adanna lakkai. Ko makkeda lakkaimu, accueko ko iya, accueko. Wajib hukumna makkunraie maccueko lakkai. Mana makkunraie, de nawedding naccang anakna maccue ri lakkai. Ko pura talakkai anae, kewajibanna to matoae leppani, tapi kewajibanna anae, namuni pura pabbene, muni pura palakkai, tettai birrul walidain, berbuat baik kepada kedua orang tua, namuni gangka buru hukum-hukumna to matoae. To matoae makkuto. Aja mupoji mengkalinga ada saliweng. To lino napangessiki tauwe. Kada mappaku, mappaku, mane itu mappaku, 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 mappaku. Ko loki siallampereng, malemma bawang. Engngerangi mappedecenna, allupai mappejana, insya Allah siallampereng. Apa yoppo-oppanna na engka tau, tappasala wekka siseng, wekka dua, wekka tellu, wekka eppa, wekka lima. Nappa iyaro tappasalanganna tuli tengngerang, tallupai mappejana iyaro, tallupai mappedecenna. Ai, siboncokekki. Mabela dalle. Nappi tu iyaro idi koto mammanettu, iyaro idi matoae. Aja mupasilellengi manettumu. Pappada-pada manettumu. Makkeda majaji ampena ye, taroni, agi anai. Engka moto matu sewa wettu natattumpu ajena namakessing marengngeranna. Apa iya ko mupasilelleng maneng tummu, madaritu iyatu maneng tu caccaewe, iya matotu matu marubakki ko bola malasa-lasa. Iko tu nakenna ko tu. Iko mana sih dibuang? Palena mabbu gora memang. Aja lalo. Aja. Iya mato maja maneng matu madeceng. Jangan. Oh. Tong aja nih. Ini jangan alhamdulillah kasih Allah Ta'ala. Karena botting burane aja mumoddung. Aja mumakati. Tomatoae ko burani babbene anae, dena nawedding tomatoae lo makkatenniangi bulianna anae. Engkana benena. Makkono. Bisa sama iko makanna. Tapi itu bebas ka mabbicara ya, apa amamo, Pak? Ya, no? Awe, aja mita tauna, apa disanganna natala, ko cocok itali, ko de aja. Itu bawang, apa disanganna mi parellu. Karena tauna, iya tauna, iya buru. Buru, apa disanganna natala. Tolo matoha. Masessani. Tolo nyawa. Engka maneng kapala mallakki ustaz. Ada enggak kalu. Itu orang satu marah lo si kotanya. Mau ke pemisi. Jamaah. Masuk itu janda. Kencang. Ini dia pernah kayak ini siapa? Apa punya anak porno tuh? Bapak Ibu yang itu kan tersinggung ya? Tong, tong, tong. Bapak Ibu. Ada waduh, engka punya aku buat pikiran deh. Engka mana lo malah itu apa aku nak pakai tahu benen. Deh, ya kan tujuan aku mabene. Engka yaseng assipasitangngareng. Engka lo menjauh timur dewe, tolong ini pemimpin, tolong ini pemimpin, tapi pakatau benemu, magai akaramakanna paddoangenna siddi makkunrai sungguh luar biasa. Ini kalau we, to mau mappalau, mappaddepungeng, tolong untuk makkunrai baca duppa to boleh penguju tolong. Itu tujuanna, massolo dalle, napiri senureng, apalagi guru bene memang. Pakataui benenna, ko engka malangi tomatoammu. Sayang, engka muliaku 50 juta sayangnge. Ada 40 juta, 10 juta iya makkatenni, 5 juta makkatenni, 5 juta lo tabbage doi. Emmakku 2 juta setengah warangi, emmatta 2 juta setengah. Ko muruntu bene makanre, tappa makkeda benemu, idi bawa saya, bene mapole kidi, idi cuma palang, idi misseng ija'na deceng. Bene makanre. Tapi ko muruntu benena cau pangonrana di coloe. Aku tak tahu. Apa ki makkeda marangi kasi to matewe yewe de, de mana reppa de reppa di sini. Maka sinasana kageng do maka ya rasa cedde tu kemana si tania mana mau de mencapu si melo si kemana mana mana kalau nang dia ni nang si sese dia. Awe makkunrana cau pangonrana di colo e. Ko makkunrana pangonrana di colo e, napa ki mata musu, lari ni tapi ni. Tapi ko makkunrana na, mubaca Ayatul Kursi, nengkalinga aya e, luttu kursina. Macau tu nggak ikut kena toba ko. 600 manenna. Satu. Asal engka makkunrai maniwi ase timunna. Biasa ada tuh. Tapi iya mi ciri-ciri yang kedua bahaya. Guru tami yang pau ya, kalian tahu. Ko engka makkunrai, ih, paccappurenna senna manenna na macapina itu. Inani, Imenni, Irosi, Itati, Iwati, Inani. Manenna mani itu. Memang. Tapi engka barakka'na, engka dolo. Ko engka makkunrai manenna na macabila, ciri-ciri makkunrai messa na malabo na penyayang. Anre salasanna. Iya tu makkunrai, asal guna misalnya kafe ni. Iya, itu kan kubur sare. Bayangkan. Sesa, masola ko kue. Temmajalo batti tu di makkunraie. Tapi isettore mi ko makkunraie. Namo maka tadda na iya sulubengnge, tadda na iya biasa ko toli munennaki, contoh. Lagi ko pada modele kain. Aro ibi nyawa dodo jantung beccu. Namo ko kisojo mate topi. Kalau tattappo munenna siki. Mari sih pengonranna denenge kesimbutan. Namo siaga juz ibaca de to nulle toba itu napa. Alhamdulillah. Tapi tau itu minta itu gaga manenna alhamdulillah. Iya. De gaga. De gaga di? Hah? Itu. Jamaah. Allah Subhanahu wa Ta'ala mutasinggung sayang. Bapak Ibu yang Allah. Terakhir, botting urane aja lalo makossara ko benemu. Aja lalo mupatepperi benemu, aja lalo makkeda-keda benemu, aja lalo musuro mate benemu, oppo-oppanna, siseng bawang musolai atinna benemu, sisemmu dosamu. Bayangkan itu karena makan siji makkunrai. Musolangi atinna makkeda manenna beneku, pangajarini. Macicca beneku, patalinge'ni. Pajokka beneku, amparengngi. Huruki, ah. Mencapai tawi, huru motoki. Macet ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena engka laro makkeda, "Nonno ko mai." Nonno magai, lo ko pengalengi. Namanya drama, mungkin minta massasa iya. Karena acara apa ki, ya? Bapak Ibu, mati dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Maka Nabi kita, "Khairukum khairukum li ahlihi." Sebaik-baik di antara kalian yang baik akhlaknya terhadap istri. Karena botting makkunraie, cukup apa anak udah makessing sempajang lima waktu. Ko cakka lingga-lingga, katama-tama, kajokka-jokka, latemu malemma. Sempajang subuh, sujud paccappureng, aja makedo lilamu dalam ati, elo Puang Allah Ta'ala. Iya ko missa makkeda muata selingkuh, latemu malemma. Ko loko pateddengi apa korona malemma lagi. Malemma lagi. Dalam apa, eh? Sempajang tahajud, sujud paccappureng, aja tapakedo lila, atitta na bawang. Tapaterri memeng iyaro atitta pole lalo sujud paccappureng iya sempajang tahajud. Aja tapakedo lilata. Elo ku Puang Allah Ta'ala. Oh, Puang, aja tapakabiling-pilingeng kasi lakekku. Insya Allah, ya, apa kona ro buranewe, lennye ko runtu makkunrai lain. Manya dengan menu. Tapi ko de nalesu, di luar tanggung jawab. Amane yang menjawab maka dalamnya mata bulu. Ah, ini kalau bapakku. Gitu. Ada lu berarti mega tahu. Nah, mudah-mudahan kasih sempat dari waktu, nah, kali nggak lama, pasang ular-ular, jaga ya, ini aku empat ini. Mudah-mudahan ilmu yang sedikit ini yang saya sampaikan ada manfaatnya untuk kalian berdua. Makkotoro memang mancaji makkasa untuk alena to mabbicara sendiri. Terima kasih atas segala perhatian. Bila ada lebihnya mohon dimaafkan, kita doa sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inni lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadil hajat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya, tenang dulu. Iya. Kada paling ko kadaku ya, gauku, apa tersinggung. Degaga niakku masalah, sangadinna palettukeng ada-ada pakkarengerang, nennia serta mengenai majuang pakkarengerang. Panigi-nigi to pakkariorenni padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala pakkariorenni to lino lebbi-lebbi pada sering. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.